Hi guys, welcome back to my channel bersama Dian si Random People yang seneng ngebahas hal-hal yang kekinian. Oke okay guys, kali ini gue akan bawakan video reaction untuk Misa Omar di acara live konser Digital Jelajah Surya. Dan di sini Misa Omar akan membawakan lagunya Ziana Zain bertajuk Setiaku di sini. So ini sangat menarik ya, karena seperti yang kita tahu lagu-lagunya Ziana Zain itu nggak ada yang gampang ya. Lagunya itu semuanya punya tingkat kesulitan yang di atas rata-rata. Jadi ini akan dinyanyikan oleh Misa Omar. So gue sangat penasaran. Jadi sebelum dimulai video reactionnya, untuk kalian yang kalau pengen nonton video reaction untuk lagu-lagu Malaysia yang lain, atau kalau senang sama Misa Omar atau Ziana Zain, bisa cek playlist Malaysia reaction, linknya ada di kolom deskripsi di bawah sini. Gue udah banyak bikin video reaction untuk mereka ya. Kalau kalian udah siap, yuk langsung kita dengerin lagunya. Here we go. I love her style. Ya, rambutnya dia udah panjang ya. Ya, anyway, gue baca di kolom komentar ternyata Misa Omar itu dipanggilnya Kak Mitch ya. Keren juga, Mitch. Oke. Kesyahduan menyelimut malamku sepi, ku menanti kepulanganmu. Kau janjikan suatu masa dulu. Misa Omar tuh kalau bawain lagu orang jadi kayak lagunya tuh jadi lebih sedih gitu ya. Kayak memang dia tuh udah bisa bikin versinya dia sendiri gitu. So good. Wah, lagu ini kan bukan lagu sembarangan ya. Ziana Zain itu punya lagu yang susah banget. Dan yang nyanyiin juga bukan penyanyi sembarangan juga gitu. Jadi ini menurut gue adalah salah satu penampilan yang sangat-sangat menarik dan wajib kalian tonton. Gue suka sama semuanya ya. Misa Omar itu bisa mengontrol suaranya itu dengan sangat baik. Jadi nggak hanya kencang-kencang aja gitu ya. Harmonisasinya keras lembutnya itu berasa banget di sini. I love it. Thank you.
gitarisnya kayak Virgo. Gue suka banget sama caranya Misa Omar menyanyikan lagu Legend ini ya, karena dia itu bisa membawa dengan versinya dia sendiri dan emosinya itu dapet ya, emosi versi Misa Omar yang begini gitu. Kalau Ziana Zen itu lebih menggebu-gebu, kalau ini tuh lebih kayak pelan tapi pasti tersampaikan gitu ke kita yang dengerin. Misa Omar keren banget ya, semuanya itu sempurna dari nada tingginya, bahkan dari cara dia melafazkan kata-katanya itu jelas semua, nggak ada nada-nadanya itu yang meleset. Comelnya, suaranya di akhir lagu itu ya. Oke. Gimana menurut kalian tentang lagu dari Misa Omar ya, membawakan lagunya Setiaku di sini dari Ziana Zenia. Ini lagu Legend yang dinyanyikan oleh Legend juga ya. Dan di sini gue sangat menikmati setiap detik nyanyian yang dibawakan oleh Misa Omar ya. Dia sangat profesional banget bawain lagu ini. Jadi berasa lagu ini tuh kayak punya dia di penampilan ini gitu. Dan dia tuh kayak awet muda ya. Dari dulu gue ngeliat Misa Omar tuh mukanya gitu-gitu aja. Yang berubah tuh cuman rambut ya. Yang lainnya tuh enggak ada yang berubah. Jadi memang cantiknya itu bertahan lama ya. Ya semua lagu-lagu yang selalu di cover sama dia tuh hasilnya jadi makin sedap ya, karena dia bisa membawakan dengan versinya dia sendiri gitu. So kalau kalian suka sama video reaction ini, jangan lupa di klik tombol like-nya. Atau kalau kalian pengen lihat lagu Legend yang di cover sama penyanyi yang menurut kalian lebih keren lagi dari ini, boleh tinggalin rekomendasinya di kolom komentar. Jangan lupa untuk di subscribe channel ini dan diaktifin tombol lonceng biar kalian gak ketinggalan sama video reaction selanjutnya. So with that being said, I hope you enjoy this video. Thanks for watching and I will see you soon.